Merhaba arkadaşlar. Web11.com'dan Mustafa Bal. WordPress derslerimizin üçüncüsü olan sayfalar bölümüne geldik bugün. En önemli bölümlerden bir tanesi. Sayfalarımız aynı zamanda sitemizin menülerini de oluşturacak. İşte ana sayfamız var. Yeni bir sayfa ekleyeceğiz. Sayfa yine yazıdaki gibi iletişim sayfası yapalım. İletişim. Ben şimdi bu sayfaya kod olarak bir tablo ekleyeceğim. Görsel bölümünden düzenleyeceğim. İşte tel 0538 698 19 biraz tablomuzu sağa çekebilir miyiz acaba? Çekeriz. Şöyle istediğimiz gibi tabloyu genişletip veya daraltabiliriz. Şuralarda adres teli de başa alalım. Adres 2 nokta üst üste koyalım. Şunu da başa alalım. Telefon numaramızı da yine sola dayalı yazabiliriz. Adresimizi de buraya yazarız. Web www.web11.com. Bu şekilde sayfamızı yayınlıyoruz. Yayınlamadan önce sayfayla ilgili varsayılan şablonu ayarlıyoruz. Sıralamasını birkaç sayfa olduğu zaman işte sıra numarası verebilirsiniz. Aslında onu genelde menülerden daha güzel ayarlanacak. Menülerde göstereceğim. Öne çıkan görseli yine sayfamıza da belirtebilirsiniz. Sayfamıza yine resim veya başka şeyler ekleyebilirsiniz. Yazılarımız yine sayfada yazıda olduğu gibi sayfamızın da yazıların resmini bold yapabilirsiniz. Veya rengini herhangi bir renk yapabilirsiniz. Renk seçme şansımız da var. Ben bağlantıları ayrıca açıklamayacağım. Burada bir bağlantı da verebilirsiniz sayfada. Örneğin web11.com'a bir bağlantı verelim. Ctrl+C kopyaladım. Şurası bağlantı ekle düzenleniyor. Şuraya URL bağlantısını bağladığınız zaman web11.com bağlantı ekle dediğiniz zaman siteyi yayınladığımızda sayfamızı görüntüleyelim. İletişim diye bir yeni sayfa işte oldu. Ana sayfa. İkinci sayfamız iletişim aldı. İletişimde gördüğünüz gibi şeyin bağlantısı var. Benim şu anda localhost'ta çalıştığım için tabii ki bağlantım açılmayacak. Fakat buraya verdiğiniz herhangi bir bağlantı direkt şeye gidecek. Bağladığınız yere gidecek. Ondan emin olabilirsiniz. Sayfayı düzenlemenin yolu tabii ki arayüzdeyken şuradan sayfamızı düzenleyebiliriz. Sayfaya direkt geçer. Silip ekleyebiliriz. Şuraya e-mail ekleyelim. Yine web11@gmail.com dedik. Bunu da güncelledik. Sayfamıza yeni bir şey ekledik. Ayrıca sayfalar bölümünden
Tüm sayfalarımıza şuradan bakabiliriz. 2 sayfamız var zaten. Dilediğimiz sayfayı şuradan kaldırabiliriz veya düzenleyebiliriz. Sayfalarımız aynı zamanda menüleri oluşturuyor demiştim. Bunu menüler bölümünde daha detaylı göreceğiz. Ama ben yine de bu sayfalar bölümünden menülere de geçerek onu da size tarif etmek istiyorum. Şuradan sayfayı menülere ekleyebiliriz. Biz direkt ekle dediğimiz için eklenmiş zaten. Ayrıca yerlerini değiştirebiliriz. Örneğin ana sayfayı sona iletişimi başa alabiliriz. Menüyü kaydet dediğimiz zaman, siteyi görüntüle dediğimiz zaman bu sefer iletişimimiz başta, sayfamız sonda oldu. Sayfalarla ilgili şimdilik aklıma gelen bu kadar. Teşekkür ederim.